Таатта улууһун Хара Алдан оскуолатын быйыл икки оҕо үөрэнэн бүтэриэхтэрэ. Уолаттар иккиэн да үөрэхтэрин таһынан бэйэлэрин сөбүлүүр дьарыктарынан бэрт ситиһиилээхтик араас таһымнаах күрэхтэргэ кытталлар. Стас республикатааҕы Тарбаахаптыын астыахха күрэх үс төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, онтон Эдик IT-технологияҕа эмиэ республикаҕа үгүс ситиһиилээх. Бу туһунан салгыы кэлэр сюжетка. Үтүө күннэр! Мин Таатта улууһун Гаврил Васильевич Егоров аатынан Хара Алдан орто оскуолатын онус кылааһын үөрэнээччитэ Рожина Ангелинабын. Биһиги оскуолабыт 11 кылааһын үөрэнээччилэрин туһунан эһиэхэ сырдатыахпын баҕарабын. 11 кылааска икки уол үөрэнэр. Кинилэр үөрэхтэрин таһынан араас дьарыктаахтар. Ол курдук Стас Варламов астыырын сөбүлүүр. Республикаҕа ыытыллыбыт Тарбаахаптыах сыаха күрэх үс төгүллээх грана, ону таһынан хас да конкурска дьүүллүүр сүбэ быһыытынан кытынна. Стас ас астыырга ийэтиттэн үөрэммит, эмтээх үүнээйилэри туһанан салаат арааһын оҥорон сөхтөрбүтэ. Кылааһынан күрэхтэргэ остуол сервировкатыгар Стас идеята үгүс буолар диэн учуутала Татьяна Петровна сыаналыыр. Миигин кырыһартахпына ийэм үөрэппит ас астыырга Хаччыс кылааска күнүн чоҥоотто сыллаахха Татьяна Петровна диэн суолбут биһигитин чорбута. Улууска онтон тиэммин гран-при хаайан олбутум, онтон Региоҥҥа кыттыбытым, онтон республикаҕа кыттыбытым, онно эмиэ гран-при хаһан ылбытым. Билигин жюрилыыбын. Эдил Егоров кыра эрдэҕиттэн компьютерга оонньуу оҥорон дьарыктанар. Бастаан пластилинынан араас фигуралары оҥорон сотоварга хамсатан мультфильм оҥорон көрбүт. Онтон сайдан билигин араас оонньуулары оҥорор. Графическай планшетка олус үчүгэйдик уруһуйдуур. Орто кылааска сылдьан Дьокуускай куоракка Кванториумҥа сылдьан бастыҥ мультфильм оҥорооччу диэн ааты ылбыт. Кыра сылдьан мен пласталиммынан фигуркалаан анимация оҥорор мультипликационный туохтатына то барта саҕаланан барбыт. Биһи командабытынан буоллаҕына олоҥхо туһунан боотон дьон ойнойуппут, уонна төрдүс миэстэҕэ сүппүт. Уонна мен номинация ылбыт лучший разработчик онно ону олус үөрбүтүм. Уонна миигин океан лааҕырга ылбыттар. Уолаттарга ситиһиилэри, доруобуйаны баҕарабыт, аныгыска көрсүөххэ диэри.